Coś już jest widać. No. Uj, jak daszek ładnie otwarty, ja pierdzielę. Konserwa się otworzyła, dobra. Chodź, idziemy, zobaczymy, co z tym robić, jak to się no, tu ma ogarnąć. Zobaczymy. O, grubo. Przed jadącą z dużą prędkością osobówkę wyskoczył łoś. Kierowca, potrącając zwierzę, uszkodził maskę i zerwał dach w aucie. Następnie samochód wpadł do rowu. Łosia zabrały odpowiednie służby. Zwierzę typu łoś jest bardzo ciężkim, bardzo wysokim zwierzęciem, gdzie przy podcięciu nóg wpada do środka i taki mamy efekt tego. Dobra, Tomek, my go naprawiać raczej nie będziemy. No pewnie nie. O. No. Posłuchaj, dawaj go za przód, spróbujemy, to miniemy sobie ten znak. Kierownicą się trochę pokręci. Dobra. Co tam, szefie? Ty, a gdzie jesteś, zblocze? Już wszystko jest. Ojcze dyrektorze. Tomek, ja spróbuję ten zderzak zdjąć. Patrzę, czy on się tu jeszcze na czymś trzyma. Ale mi się tu nie wykąpać. Nie mogę tu ręki wsadzić, k***a. Gdzie nie może? O. Dobra, poszło. Dobra, weź go za te ucho. Ucho fabryczne do pseudoholowania. Zobaczymy, na ile jest w stanie to wytrzymać. Dobra, odejdź, bo zaczynamy podciąganie. O! Wrywa się, wygina się. A może utrzyma? Nie, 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 został, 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 bo rozpierdziel. Tomek, za belkę. Ekipa obawia się, że podczas wyciągania wyrwie się ucho holownicze w osobówce. Dlatego Tomek przepnie linę na belkę. Gdy będą wyciągać auto, Krzysiek skieruje koła w stronę drogi. Przeszkodą będzie znak, który stoi tuż obok samochodu. To dawaj go za ten i zobaczymy, no, co nam tu pokaże. Patrz tam na zblocze, żeby ci nie spadło, zaraz ci łeb urwie. Skręcaj kołami w tę stronę, a nie. Co, nie idzie? Zerknij tam na ten znak, jak to wygląda. Trochę trzeba tej ziemi odrzucić. No to ogarniaj, tam jesteś, z tamtej strony, ja tu nie będę skakał w to mi z powrotem. Mamy tu jakieś łopatkę, byśmy tu odkopali, bo tu coś mnie tu się tu nie podoba. Tutaj, o, tu coś siedzi chyba. Co tam, Tomek, wygrzebałeś, bo ty lubisz grzebać. No, a co, no, wygrzebałem kawał konara, no.